Jabulani sesingabantwana abenkosi sesingofakazi silubonga lonuthando baba umsindisi wethu sesimazi bazalwane ephambili siyohlanga bezumyeni wethu sizoholwa moya sizongoba kuyu Kristu mangalazi zosjoyina owanqoba ukufa nayumnini ufa wamahlula wavugethu neni hallelujah cala ngipha amandla la imiva yonke wayaphula nantithemba labo abentulo balipheka selaphumobala njengelanga nje yasatema yilabashande kobuchesilibo ichamande libologu alala nantithemba. This is the hope that we have received, the hope of glory. Balipega enamashande. It has been exposed to people. Njengelanga liphazulu kobuchesili itamata lieta utamata labashana yasatamasa skoza logulugulu njalo uyavela nishakelaka oh Jesus akavimbeki uyafosa shapakasa oh Jesus sengiwe limnandi lalizwi oh Jesus sengiwe ngekasi kasile mfana oh Jesus sengiwe oh Jesus Musa nothando oh
Mashata. Hallelujah. Yeah. Shama Tokosa.